Urang di kawitan. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah amma ba'du. Alhamdulillah, dengan kudrah, iradah serta inayah dari Allah Subhanahu wa taala, kita semua masih diberikan kesempatan dan keluasan waktu untuk hadir di tempat yang insyaallah dimuliakan dalam keadaan sehat walafiat. Semoga segala ikhtiar dan usaha kita dicatat oleh Allah sebagai amalan salihan. Insyaallah hari ini kita melanjutkan kembali pembahasan berkenaan tafsir Al-Qurtubi masuk ke dalam surah Asy-Syarah atau surah Al-Insyirah atau surah Alam Nasrah. Surah Al-Insyirah atau yang kita sebut juga surah Asy-Syarah, yang artinya kelapangan dada, jembar manah, adalah surah Makkiyah yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW manakala beliau belum hijrah ke Madinah. Nah, hubungan antara surah Al-Insyirah dengan surah Ad-Duha sebagaimana disebutkan pada muqaddimah surah Ad-Duha, bahwa antara surah Ad-Duha dengan surah Al-Insyirah ini memiliki kaitan yang sangat erat. Apa kaitannya? Yaitu dua-duanya sama-sama menerangkan nikmat-nikmat Allah kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga sebagian ulama ada yang menyatakan bahwa surat ini keduanya bergabung atau tergabung dalam satu surat. Meskipun yang benar adalah berbeda surat, namun saking erat kaitannya gitu, dugikeun ka aya ulama nu nyebatkeun dua surat ieu teh salasna sasurat gitu. Naon nu dimaksud kaitan didinya gitu nya. Saupami surah Ad-Duha Allah Subhanahu wa taala ngajelaskeun nguningakeun nikmat-nikmat zahir anu nampak ka Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Sakumaha diuningakeun di surah Ad-Duha ayat 6 sareng ayat 7 dugi ka 8. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alam yajid kayatiman fa'awa. Nah lain mantena anu manggihan anjeun teh dina kaayaan yatim, paawa tuluy mantena nang tayungan anjeun. Rasulullah SAW lahir dina kaayaan yatim, dina yuswa 2 tahun itunya, lajeng ibuna ngantunkeun itunya 4 tahun ibuna ngantunkeun, lajeng diurus ku aki rehna Abdul Muthalib, teras ngantunkeun di usia 6 tahun, lajeng diurus ku paman gitunya Raka Ramana nyaeta Abu Thalib. Nah, padahal Nabi teh asalna yatim.
Dugi ka Halimah As-Sa'diyah teh ngaraos pesimis nalika nampi budak orok susuaneun nyaeta Muhammad margi teu aya bapak, biasana kurang diperhatoskeun gitu. Kusabab nu kasab teh bapak kitu nya. Tapi paawa ku Allah Subhanahu wa taala Nabi Muhammad teh ditangtayungan. Teras wa wajadaka dhalang fahada, jeung mantena manggihan anjeun dina kaayaan bingung, tuluy mantena maparin pituduh. Rasulullah SAW nincak yuswa ninggal kondisi masyarakat anu kalintang sesat, kalintang pemahamanana anu tebih ti ajaran sepuh-sepuhna. Nabi Muhammad bingung kumaha ieu cara ngarobah masyarakat. Akhirna Nabi dipasihan pituduh ku Allah nyaeta ku jalan wahyu di Gua Hiro. Lajeng wa wajadaka aila faagna, jeung mantena anu nendakeun mendakan anjeun dina kaayaan miskin, tuluy mantena anu nyukupan. Nabi anak yatim nu mana tadi Halimah As-Sa'diyah teh ragu untuk menyusui Muhammad karena tidak memiliki bapak. Tetapi dengan kasih sayang Allah, payudara Halimah yang asalnya kering kembali terisi. Hewan-hewan ternak Halimah As-Sa'diyah yang asalnya kurus, kering, kerontang, yang mustahil bisa beranak pinak, tiba-tiba dengan takdir Allah hewan-hewan ternaknya justru beranak pinak setelah mengurus anak yatim bernama Muhammad. Begitupun kehidupan Abu Thalib yang asalnya begitu miskin, harus ditambah lagi mengurus putra dari adiknya yaitu Muhammad. Tetapi justru kehadiran Muhammad membawa berkah bagi keluarga Abu Thalib. Begitupun ketika seorang yatim ingin menikah, yang dalam pandangan masyarakat Arab, dari mana anak yatim mendapatkan mahar untuk meminang calon istrinya? Tetapi Nabi kita Muhammad SAW oleh Allah diberikan kemampuan bisa meminang satu wanita terkaya di masyarakat Arab ketika itu. Dan ketika dakwah mulai ditugaskan kepada Nabi Muhammad SAW, ketika biaya harus dikeluarkan, maka Allah Subhanahu wa taala mengirimkan sahabat terbaik beliau, yaitu Abu Bakar As-Siddiq, yang mana beliau memerdekakan banyak sekali hamba sahaya. Terus seperti itu. Kemudian Nabi diberikan syariat yang namanya ghanimah dan fa'i, yaitu harta rampasan perang, baik ada kontak fisik ataupun tidak, yang mana Nabi satu ketika pernah berkurban dengan 100 unta, yang bila mana kita kalikan satu unta 25 juta dikali 100 berarti berapa Pak? 250, 2,5 ya? 2,5 M, nolnya jadi 9, 2,5 miliar. Nah, surah Ad-Duha nguningakeun ka urang sadaya nikmat-nikmat zahir anu nampak dina diri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anapun surah Al-Insyirah
nguningakeun ngeunaan nikmat-nikmat maknawi, nikmat-nikmat batin nu mangrupi sumanget sareng jembar manah Nabi Muhammad SAW. Margi nu dipayunan ku Nabi teh sanes masalah anu enteng, tapi masalah anu kalintang beratna. Nah, ku kituna ku Allah Subhanahu wa taala Nabi teh manahna dijembarkeun, dilegakeun, diluaskan dadanya, dilapangkan. Ya. Sebab seberat apapun masalah, bila dadanya lapang, maka insya Allah masalah itu bisa dihadapi. Sebaliknya, sekecil apapun masalah tapi dadanya sempit, maka masalah kecil akan berubah menjadi masalah yang besar. Maka di surah Al-Insyirah Allah Subhanahu wa taala memberikan penjelasan mengenai nikmat Nabi Muhammad SAW berupa nikmat-nikmat yang batin, yang maknawi. Maka kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasrah laka sadrak. Bukankah kami yang telah melapangkan dadamu Muhammad? Nah, dalam ayat ini Allah menjelaskan bahwa yang melapangkan dada beliau adalah Allah Subhanahu wa taala, sehingga menjadikan beliau ini diberikan kelembutan, diberikan ketegaran, diberikan kesabaran dalam menghadapi segala ujian yang beliau hadapi dalam dakwah. Nah, karena kelapangan, kelembutan dan ketegaran Nabi tersebut, maka kita akan jumpai dalam sirah, dalam tarikh, bahwa tertanam dalam diri Nabi akhlak yang sangat mulia dan juga amat menakjubkan. Kenapa bisa seperti itu? Sebab dada Nabi telah dilapangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Meskipun beliau digelari dengan gelar-gelar yang buruk, dikatakan sebagai pendusta, padahal beliau di usia 25 tahun, di usia yang amat muda, sudah digelari oleh masyarakatnya, bukan oleh keluarganya, bukan oleh tetangganya, tapi seluruh masyarakat Quraisy menggelari beliau Al-Amin, orang yang jujur, dapat dipercaya. Tiba-tiba ketika risalah wahyu telah turun kepada Nabi, Nabi dituduh sebagai pendusta. Kemudian Nabi dituduh sebagai kahin, dukun atau penyihir. Kemudian disebut sebagai penyair. Kemudian disebut majnun, orang yang gila. Disebut orang yang tersihir atau terasuki oleh setan. Disebut pula orang yang murtad karena keluar dari adat nenek moyang masyarakat Quraisy. Nah, cik di mana Pak aya ustad nepikeun kadilani nu gelo. Nah, kitunya atanapi urang salami dakwah Quran Sunnah kantos disebut nu gelo. Nah, kitunya disebut murtad. Teu kantosnya. Nah, berbagai gelaran, sebutan hinaan kepada Nabi bisa dihadapi oleh Nabi dengan lapang dada. Tidak serta-merta ketika terjadi Fathu Mekah, Bu, di tahun ke-8 Hijriah, ketika umat Islam berhasil membebaskan kota Mekah, berhasil menghancurkan 360 patung di sekitar Ka'bah, tetapi Nabi tidak serta-merta membunuh semua orang
Mekah yang dulu menghina beliau, tidak serta-merta memenjarakan orang-orang yang dulu menyebut beliau orang gila. Bandingkan dengan sosok yang bernama Napoleon Bonaparte, yang mana beliau adalah orang Eropa pertama gitu ya, yang menginjakan kaki di Asia lewat jalur laut, khususnya ke wilayah Timur Tengah, yang mana ketika itu ada rombongan haji yang berjumlah kurang lebih 2.000 orang menaiki perahu. Gilanya Napoleon ternyata malah dibantai, gitu ya, malah dibantai. Atau ketika peristiwa datangnya pasukan salib ke Yerusalem atau Palestina, kita dapati dalam sejarah masyarakat Muslim dan Yahudi di wilayah tersebut dibantai habis-habisan, sampai sejarawan mencatat bahwa darah korban pembantaian itu menggenang sampai ke lutut. Getih eta teh. Nah, itunya. Jadi Nabi SAW diberikan kelapangan dada oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini menjadi bekal utama bagi kita seorang dai yang berkecimpung di medan dakwah, agar senantiasa berhias dengan akhlak mulia dan selalu berusaha melapangkan dada kita. Sebab ketika kita beramar ma'ruf nahi munkar, pasti akan mendapatkan pertentangan dari masyarakat. Bahkan bisa jadi seringkali kita mendapatkan cercaan, mendapatkan celaan dari manusia. Maka wajib bagi seorang dai untuk memiliki lapang dada yang lapang. Sebab kalau tidak sanggup, maka akan gugur atau sia-sia dakwah yang kita lakukan. Nah, kita bisa simak betapa pentingnya dada yang lapang ini, sebagaimana kisah Nabi Musa alaihissalam ketika beliau diperintahkan untuk menghadap ayah angkatnya, yaitu Fir'aun yang sombong dan angkuh, yang memiliki pasukan terkuat di muka bumi ketika itu, yang mengaku dirinya sebagai Tuhan. Apa yang diminta oleh Nabi Musa? Qala rabbis rahli sadri wa yassirli amri wahlul uqdatam min lisan. Jadi sebelum dimudahkan urusan, sebelum diringankan urusan, beliau lebih dulu meminta rabbis rahli sadri, ya Allah lapangkanlah dadaku. Jadi sakumaha wae berat masalah nu tumiba ka urang sadaya, saupami dada urang teh lapang, jembar, beunghar, kitunya dina hartos pinuh ku hidayah, insyaallah urusan sakumaha badag janten gampil kitunya. Nah, ieu buktos kitunya pentingna lapang dada, jembar manah. Nah, salajengna Imam Ibnu Katsir nguningakeun maksad lapang dada di dieu teh maknana dua. Aya makna maknawi abstrak sareng makna hissi indrawi. Nah, nu mana makna maknawi kitunya abstrak, nu mana Nabi SAW ngagaduhan kakiatan dina mayunan ujian
sarta ngagaduhan kasabaran dina sarupaning gangguan ti musuh-musuh Islam oge kumaha nabi teh leuleus kitunya hatena dugi ka nabi teh ngahampura sarupaning kasalahan jalma-jalma ka anjeunna kitunya. Eta makna anu kahiji. Makna anu kadua indrawi atanapi zohir hartosna nyaeta nabi kantos dadana dibelah sabaraha kali Pak? 2 kali. Anu kahiji nalika nabi alit kene masih kecil, dan yang kedua ketika nabi Isra Mi'raj, yang mana Allah mengirimkan malaikat Jibril untuk membelah dada Nabi, kemudian mencuci bagian buruk dari jantungnya, lalu dibersihkan dengan air Zam-Zam dan diisi dengan keimanan dan hikmah, sehingga Nabi memiliki dada yang lapang. Tetapi yang pasti adalah 2 makna ini memiliki keterkaitan. 1, Nabi dicuci jantungnya oleh malaikat Jibril, maka itu berpengaruh kepada dada Nabi menjadi lapang sehingga memiliki akhlak yang mulia. Di satu sisi Allah mengajari, memberikan wahyu kepada Nabi sehingga Nabi memiliki dada yang sangat lapang. Nah, terakhir untuk ayat pertama, Nabi begitu sabar, tidak mudah terpancing gitu ya emosinya. Bahkan hadirin ikhwatu iman rahimakumullah, ketika gembong munafik yang bernama Abdullah bin Ubay bin Salul, yang mana beliaulah dialah si eta si Abdullah bin Ubay yang menghasut pasukan kaum muslimin ketika perang Uhud, yang mana Nabi berangkat bersama 1000 pasukan, di tengah jalan kembali 300 orang disebabkan hasudan dari Abdullah bin Ubay. Kemudian Abdullah bin Ubay ini pula yang menuduh istri Nabi yaitu Aisyah sebagai pezina, sampai-sampai Nabi hampir percaya, sampai-sampai Aisyah itu dipulangkan ke rumahnya, ke Abu Bakar As-Siddiq. Nah, itunya. Tapi ketika Abdullah bin Ubay mati, datang putranya Abdullah meminta kepada Nabi baju untuk menjadikan kain kafan bagi ayahnya, dan meminta kepada Nabi agar disolatkan. Bayangkeun jelema anu ngaburencaikeun jamaah gitu. Jelema anu nuduh pamajikan urang teh, pasangan urang teh pejina, bahkan hampir percaya, budakna datang gitu. Miwarang nyolatan, wah cigana kurang mah ditajong budakna nya. Tapi Nabi Muhammad SAW hampir menyolatkan beliau, sebab turun surah At-Taubah ayat 80 yang melarang Nabi menyolati orang-orang mutafi. Nah, itu makna ayat pertama, bahwa Allah Subhanahu wa taala melampangkan dada Nabi Muhammad sehingga lahir dari sikap Nabi akhlak yang sangat mulia. Kemudian wa wada'na angka wizra, dan kami pun telah menurunkan beban darimu. Itunya. Jadi Allah Subhanahu wa taala telah menurunkan wizrun. Nah, wizrun artinya dosa. Nah, gitunya.
Jadi bisa diartikan, dan kami telah menurunkan dosamu wahai Muhammad. Nah, dosa di sini maksudnya adalah dosa-dosa Nabi Muhammad di zaman jahiliyah. Sebab Nabi pada zaman jahiliyah pernah terjerumus ke dalam kesalahan-kesalahan, namun gitu ya, bukan kesalahan-kesalahan yang fatal seperti menyembah berhala, berzina, mabuk, tidak, tetapi dosa-dosa kecil. Atau makna yang kedua, saking sayang dan cinta Nabi kepada umatnya, Nabi itu seolah-olah memikul beban berat dosa umatnya. Nah, oleh Allah beban dosa umatnya itu dihapuskan. Nah, gitunya. Sebagaimana di surah At-Taubah ayat 128. Sungguh telah datang kepadamu seorang rasul dari kaummu sendiri, berat terasa olehnya penderitaan yang kamu alami, dia sangat menginginkan keimanan dan keselamatan bagimu. Gitunya. Harisun alaikum bil mu'minin raufun rahim. Nabi itu penyantun dan penyayang terhadap orang-orang yang beriman. Nah, tetapi jumhur atau mayoritas para ulama menyebutkan bahwa wizrun di sini artinya dosa. Kedap cenah, kan Nabi teh maksum, bersih dari dosa. Nah, sebagian atau mayoritas para ulama menyebutkan maksumnya para nabi itu dari dosa-dosa besar, bukan dari dosa-dosa kecil. Jadi tetap ada dosa yang dilakukan, atau para nabi dan rasul melakukan dosa tapi langsung mendapatkan teguran dan langsung mereka bertaubat. Wah, berbeda dengan kita. Berdosa STMJ, sholat terus, maksiat jalan. Atau bisa jadi ada teguran dari Allah, misalkan ban bocor, mobil mogok, pamajikan rudet, salaki ngusep, misalkan. Eta teh teguran tapi teu nyadar-nyadar. Gitunya. Itu ya. Nah, maka para ulama menyebutkan mungkin saja para nabi itu berdosa dengan catatan dosa mereka tidak berkaitan dengan risalah, tidak berkaitan dengan wahyu. Artinya para nabi dan rasul mustahil menyembunyikan apa yang mereka terima dan tidak mungkin dikurangi atau ditambah. Kemudian dosa para nabi dan rasul itu sangat sedikit dan bukan dosa besar. Gitu ya. Dan kita tahu bahwa Nabi pernah bersabda, kullu bani Adam khata'un. Seluruh anak Adam itu melakukan kesalahan. Jadi orang teh sadayana salah. Wa khairul khata'in at-tawwabun. Tetapi sebaik-baik orang yang memiliki kesalahan adalah mereka yang bertaubat. Dan kita tahu Nabi itu sebagaimana di surah Al-Kahfi ayat 110, innama ana basyarun mislukum. Sesungguhnya aku ini hanyalah seorang manusia seperti kamu, sama-sama anak Adam. Artinya memiliki kesalahan. Nah, kita lihat nabi-nabi yang lain seperti Nabi Adam pernah melakukan dosa? Pernah. Yaitu apa? Nah, memakan buah yang dilarang oleh Allah. Tetapi Allah memberikan taufik agar segera bertobat dan taubatnya diterima.
Terus Nabi siapa lagi? Ibrahim. Apa dosanya Pak? Jual patekong. Terus Nabi siapa? Yunus. Kenapa Nabi Yunus? Lari dari dakwah, akhirnya ditelam dan mengucapkan doa Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Itu ya. Terus Nabi Nuh. Apa dosa Nabi Nuh? Berdoa agar anaknya diselamatkan. Gitu ya. Padahal anaknya kafir. Terus Nabi Musa, apa dosanya? Baku hantam, Pak. Memukul pengikut Fir'aun sampai meninggal dunia. Itunya kuat gitu ya Nabi Musa. Kabur we, tak pendak we sareng gadis tehnya, putra Nabi Su'aib. Terus Nabi Daud, gitu ya, pernah berdosa. Apa berdosanya? Terlalu cepat memutuskan hukum, tanpa mendengar dari pihak kedua, yaitu berkaitan dengan harta, ya. Maka begitu pula dengan Nabi kita Muhammad SAW pernah melakukan kesalahan-kesalahan. Seperti apa? Mengharamkan apa yang Allah halalkan. Yaitu Nabi mengharamkan, kalau tidak salah mengharamkan madu. Karena kecemburuan salah satu istri beliau. Ya. Tetapi para nabi dan rasul itu langsung diberikan taufik, ditegur, sehingga syariat ini tidak mungkin keliru, tidak mungkin salah. Nah, itulah yang dimaksud wa wada'na anka wizrok. Sehingga Nabi itu menjadi pribadi yang ideal. Satu, akhlaknya sangat mulia. Yang kedua, setiap tindak tanduk dan ucapannya jauh dari namanya kesalahan. Bahkan salahnya Nabi, lupanya Nabi menjadi syariat. Nabi teh pas rakaat kedua kedahna tahiyat cengkat, atau kedahna tahiyat awal atahiyat akhir, hilaf Nabi itu. Maka itu pun menjadi syariat. Terus alladzi anqadha dhahrak, yang memberatkan punggungmu. Anqadha dari kata naqdun, artinya suara yang keluar dari punggung unta ketika diletakkan di atas pelananya. Saking berat, beban yang banyak, sehingga unta itu merasa berat. Sok disada, gitu. Ketingku berat. Nah, begitulah kondisi Nabi, gitu ya. Dan umumnya orang-orang soleh. Ketika orang soleh itu terjerumus ke dalam dosa, maka dia akan merasa berat, akan merasa malu di hadapan Allah. Dadanya akan terasa sempit karena menyesal dengan apa yang beliau atau dia kerjakan. Makanya di surah Al-An'am ayat 15, Allah menyuruh Nabi agar takut kepada Allah akan maksiat. Qul inni akhafu in asyitu rabbi adzaba yaumin adzim. Katakanlah Muhammad, aku benar-benar takut akan azab hari yang besar, yaitu hari kiamat.
Berbeda dengan orang yang biasa melakukan maksiat, biasa santai, bahkan tidak malu untuk menceritakan kemaksiatannya. Bahkan dia mengajak orang lain untuk maksiat. Tah jalma soleh mah berat. Nah, Nabi itu berat kalau melakukan kesalahan, makanya oleh Allah diangkat. Kemudian di ayat keempat, wa rafa'na laka dzikrak, dan kami tinggikan sebutan namamu bagimu. Nah, gitu ya. Nah, ayat ini para ulama sepakat bahwa ini adalah kekhususan bagi Nabi Muhammad yang tidak dimiliki oleh para nabi sebelumnya, yang mana kita mendengar di mana-mana pujian untuk Nabi. Nama Nabi Muhammad senantiasa tersebut dalam khutbah-khutbah, dalam ceramah, dalam pembahasan hadis. Bahkan setiap orang yang melakukan sholat, nama Nabi Muhammad selalu disebut dalam bacaan tasyahud. Bahkan nama Nabi digandengkan dengan nama Allah ketika seseorang mau masuk Islam, gitu ya. Digandengkan dalam tasyahud, digandengkan dalam azan, iqomat. Padahal azan dan iqomat ini kalau kita perhatikan tidak pernah berhenti berkumandang di muka bumi setiap waktu. Karena jadwal azan ini berjalan terus-menerus seiring berjalannya matahari, kecuali mataharina bulana cicingnya mengelilingi matahari. Mun cicing kumaha Pak? Muragnya. Maka ketika kita hari ini sedang kajian, bisa jadi di belahan bumi mana sedang adzan duhur, sedang adzan asar, adzan subuh, dan nama Nabi Muhammad senantiasa disebut. Nah, sekarang pertanyaannya, dari sekian banyak orang-orang hebat, para raja, para penguasa, para penemu, para pejabat konglomerat, ada tidak yang namanya senantiasa disebut 24 jam non-stop? Teu aya. Saha nu pangbeungharna di Ciamis misal. Haji Asep misalkan namina. Haji Agus. Teu aya nya hayya alal Agus, teu aya. Gitu ya, tidak disebut-sebut. Sekaya, sehebat apapun tidak akan bisa menandingi nama Nabi. Sebab Nabi dinyatakan di surah Al-Insyirah ini, wa rafa'na laka dzikrak. Nah, masuk ke ayat kelima. Fa inna ma'al usri yusra, wa inna ma'al usri yusra. Nah, gitunya. Satamena atau dan artinya acan ini. Satamena kasusah teh bareng jeung kabungah, jeung satamena karipuh teh bareng jeung kasenangan. Nah, cobi diperhatoskeun. Kalimat al-usrun. Nah, al-usrun, al-usru kesulitan, menggunakan alif lam yang dalam bahasa Arab, kaidah Arab disebutnya isim ma'rifah. Yusron tidak menggunakan alif lam tapi menggunakan tanwin. Dalam bahasa Arab, kaidah bahasa Arab disebutnya nakiroh. Ma'rifah artinya diketahui, nakiroh artinya umum. Contoh, kitabun buku, al-kitabu buku itu. Nah, nu kahiji mah buku nusaha, buku di mana, buku naon, teu jelas.
Tapi kalau Alkitabu buku itu, nah jelas nu itu nu eta, sebagaimana di surah Al-Baqarah, dzalikal kitabu, kitab Al-Qur'an itu. Nah, itu ya. Nah, maknanya apa hadirin ikhwatu iman rahimakumullah? Bahwa al-usru di sini adalah satu kesulitan akan bersama yusron, kemudahan. Jadi kasusah jeung kabingah teh moal bisa dipisahkeun saperti jalan nanjak jeung jalan mudun. Nanjak jeung muduna teh gumantung posisi anu ningali. Lamun ti handap nyebutkeun teh jalan teh nanjak, tapi nalika urang di luhur nyebutkeun mudun. Nah, maka panyiksa nu karandapan ku Kanjeng Nabi katut para sahabat dijadikeun jajamu nu karasana pait tapi ngajag-jagkeun awak, ngajag-jagkeun kaimanan. Sok Pak, tatangkalan nu mineng diawuran ku kotoran sasatoan anu bau, anu nyepeng nage geuleuh pasti bakal tumuwuh subur. Nah, rejeki anu katarima bakal karasa gede barokahna lamun ditarima ku hate anu syukur. Sabalikna sakumaha gede rizkina lamun ditarima ku hate takabur bakal karasa leutik jeung moal cukup. Jalma anu optimis bakal ningali sagala hal tina sisi positif, moal negatif. Misal gagal ngajodo jeung nu dipikabogo, atawa gagal ngahontal cita-cita, cantang tu negatif mungguhing Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi insya Allah aya hikmah di satu kangen musibah. Nah, maka maksad pa inna ma'al usri yusra teh rehna satiap kasusah hiji mang pirang-pirang jalan keluar. Jadi jalan keluar teh seueur sanes hiji. Kasusah nama hiji. Nah, maka gitunya ayat nu salajengna Allah Subhanahu wa taala meredih ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam khususna ka umat Islam sangkan mibanda sikap anu optimis. Nah, daria ulah naon Pak? Talangke. Nah, sarta ulah asal-asalan tapi kedah sambil miharap datangna pitulung Allah. Faida farogta pansop, upama anjeun geus rengse ngalaksanakeun gawe ulah terus eureun lila teuing pansop tapi prak geranangtung digawe deui nepi ka capek. Nah, nepi ka capek. Nah, maka sangkan kacape teh ngabuah hade, maka udagan gawe lain ngan ukur ngudag dunia tapi kedah aya udagan akhirat. Nyaeta ridho Allah Subhanahu wa taala. Wa ila rabbika jeung mungka pangeran anjeun pargob anjeun gerak miharap bantuan jeung bimbingan nana. Nah, gitunya
ila rabbika fargob. Tah ieu teh nunjukkeun ikhtisos kekhususan mibanda maksud mung ka Allah wungkul namplokeun ka cinta jeung harapan. Itunya. Jadi nalika urang gawe ti hot hate udagan urang mungungkul Allah Subhanahu wa taala. Terakhir maka aya 2 pelajaran atana fiqhul hayat ajen hirup anu tiasa ku urang candak tina ayat-ayat anu nembe didugikeun atanapi tina surah Al-Insyirah secara umum. Sahabat Anas bin Malik kantos nyaritakeun dina hadis riwayat Abu Daud sareng Ibnu Majah rehna aya salah sahiji sahabat Ansor gitunya sumping ka Nabi ngan teu disebatkeun namina saha. Eta jalma teh ngumahakeun ka Nabi bari pok nyarita, ya Rasulullah simkuring gaduh karerepet gaduh kasusah nu patali jeung pakasaban, simkuring teu kaduh keahlian sedengkeun dirarompok pun bojo sareng barudak nafkahaneun, duit teu boga teu bisa nanaon, bisana nyieun budak gitunya. Maka Rasulullah SAW neuteup bari nalek naros ka eta jalma, cik ari di imah anjeun teh boga naon nu bisa dijual. Nah saur pemuda atanapi jalma eta teh, ya Rasulullah simkuring mung kagungan hilsun. Naon hisul teh? Amparan tina kulit jeung wadah cai. Bayangkeunnya di imah teh ngan sakadar wadah cai jeung karpet tina kulit. Saur Nabi, bawa eta barang ka dieu urang lelang. Nah saparantos dicandak gitunya teras Rasulullah SAW teh ngacung-ngacungkeun barang eta teh nawarkeun ka para sahabat. Saha di antara anjeun nu rek meuli ieu barang? Keur mah barangna teh murah. Nu kadua urut saha? Urut jalma miskin. Nah, maka aya sahabat nu ngacung, ya Rasulullah peser ku abi sadirham. Rasul teu waka nampi gitu. Ku Rasul ditawarkan deui, sok saha nu langkung ti sadirham. Maka aya sahabat nu nginengakeun, ya Rasulullah abi wantun 2 dirham. 2 dirham. Nah maka ku Nabi dijual sarta 2 dirham eta teh dipasihkeun ka eta sahabat. Yeuh cenah, nu sadirham beuli dahareun sok bere dahar pamajikan jeung budak. Nu sadirham deui meuli naon Pak? Meuli kampak. Nah terus saparantos meuli kampak ku Nabi teh diajarkeun kumaha carana meulahan suluh, sarta saur Nabi, yeuh bawa kampak sok neangan suluh 15 poe ka dieu deui. Nah ternyata hadirin ikhwatu iman rahimakumullah, saparantosna 15 dinten sumping datang deui eta ka Rasulullah jalma. Laporan gitu bebeunanganana, ya Rasulullah salami 15 poe teh simkuring panghasilanna teh 10 dirham tina asalna sadirham. Dikamanakeun bebeunangan eta teh? Sabagian cenah dipeserkeun kana pakaian oge kaperiogian sadidin, sabagian deui gitunya ditabungkeun. Maka Rasulullah SAW muji ka eta jalma bari nangkep ngarangkul. Saur Nabi, hirup cara anjeun nu bakal menang pangajen ti Allah Subhanahu wa taala.
Sabab dina poe kiamah anjeun bakal leuwih mulya tinimang jalma anu dina tarangna aya ciri hideung lantaran tukang pepenta atawa tukang popotong, tukang naon Pak? Maling gitu. Nah, jadi ayat surah Al-Insyirah ka-7 kagenep sareng ka-7 nguningakeun ka urang sangkan hirup mandiri, berdiri di atas kaki sendiri. Nah, terus anu kadua ngajarkeun ka urang sadaya sangkan hirup produktif. Nah, saur Nabi nganasehatan ka Abdullah bin Umar, kun fid dunya, anjeun dihurup di dunia ka annaka goribun, kudu lir ibarat turis au abirus sabil atawa jalma anu keur nyaba. Cik ari turis salamina di tempat wisata tanya pasti bakal pulang nya. Nah kitu oge urang sadaya kedah jigah turis di dunia teh inget kana tempat balik urang sadaya nyaeta alam akhirat. Sok sanajan ibu teh kabita ku imah singrong, ku gedong, kabita ku mobil, batur. Ingat, urang mah penduduk akhirat. Ibnu Umar namihan, idza amsaita fala tantadiru sobah. Lamun anjeun di waktu sore, ulah nungguan waktu isuk-isuk. Wa idza asbahta fala tangtadiril masa. Lamun anjeun di waktu isuk-isuk ulah nungguan waktu sore. Wa khud min sihatika lima radika wa min hayatika lima yatika. Sok manfaatkeun waktu sehat sateu acan gering sarta hirup sateu acan maot. Nah, ulah diengke engkewe salat sunat teh, engkewe berjamaah teh, engkewe ngadidik budak teh. Padahal budak teh beki ka dia beki gede. Kenapa kamu tidak mendengarkan ucapan bapak? Bapak ge tara ngobrol. Padahal anak itu peniru yang sangat ulung, peniru yang sangat hebat. Kalau mereka tidak meniru kita, siapa lagi? Meniru yang ada di TV, meniru yang ada di HP, meniru temannya, meniru tetangganya, meniru gurunya, meniru bacaannya. Karena kita tidak pantas untuk ditiru atau tidak memposisikan diri sebagai orang yang layak untuk ditiru. Nauzubillah min dzalik. Nah maka hadirin ikhwatu iman rahimakumullah, pelajaran yang luar biasa dari surah Al-Insyirah bagi kehidupan kita sehari-hari adalah bagaimana kita hidup harus mandiri, harus berdikari, berdiri di atas kaki sendiri. Nah, ya. Kemudian hidup yang harus penuh dengan optimisme, optimis bahwa di balik satu kesulitan banyak sekali kemudahan-kemudahan. Di setiap kejadian yang tidak sesuai dengan keinginan pasti ada hikmah di belakangnya. Pasti ada pelajaran yang ingin Allah sampaikan kepada kita. Sebab di sekolah kita belajar dulu baru ujian. Di luar sekolah kita ujian dulu baru belajar. Nah, gitunya di sekolah mah diajar heula karek ujian. Di sekolah kehidupan mah ujian dulu baru belajar. Semoga kita semua bisa mengambil pelajaran, mengambil hikmah dari setiap ujian, dan semakin besar ujian semakin bertambah pula keimanan kita, keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin.
Rupina sakitu anu tiasa kapihatur, hapunten anu kasuhun tina samudaya kalepatan, mugia naon anu didugikeun aya guna sareng manfaatna. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.